Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Ing lapen bell icon ta beret lo. Wow. Chokpo komarli nangtum ta. La biri suver ajoine pen ke lapen le nanghem building chikim ta non. Ne long koson te kemang thekpikpik la. Ningkan kimi ahut dopho. Tini der ma. Akangthin dopho. La dopho ne nangkepi tini der puya lo bo. Sita ne tenene. Lasi nephan ta pini ke ajat pen biri so ke nangpivek nangji. Nangthin nangtum. Chinghor egri. Lai soso ta nephan nangpi un-e ma. To sarpimar nangtum long ta dui boi so bak ke ho. To phu nang long dui boi so bak ke ho. Avelo. Ne nangchinilo ne long dotik cholo nangtum ke. Nangpipe pulote. Nangpipe pu dak tame. Nangtum long kanon do pusi doverpo pulo he. Arnisi ke ne ta, arnisi ke ne ta pocket aphi aphrang biri si nangthap hupji. Chinilo bo. Nephan ta nangpitha he. Kanghon pen nangpitha he. Iso bang ta me mati. Ake-ong ali iso bak he ho. Damji mante, ne pisar along. Hamren an sita damji te damde an cholo. 21 days lockdown alam dokoklo tiko. Damji ta kopulo ma ko. Bike ta ave. Tolok to. Tolok nangli hem bike dopon bike. Nanglitum raitha bang thupetpo nelitum. Nangvekpo pulote nangli. Hala nelitum hem luring do yo. Luring ta melo. Nangchingthummo. Luring ke mongso bikon ke. Non la 21 days lockdown kholilote. A packet pen ne chonami, nangtum an nangpipe. Luring pen ta mongbom bang lo ko nang ta. Netum angthe longbomlo nangphan ta. Konatlo? O po choklo, choklo. Labon kholilote netum rong asor pensi riso yang atum aphan biri adop adop ron pon kraipo.